Mus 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 los txog tsev rov qab los thaij lub vaj no qaib pawg lug tej no. Tos ntsoov yus los, kuv muab khoom rau nws noj. Ok, nkag mus saib sab hauv ua ke. Qhov no muaj kev thaiv lawm ces kuv tsum tau mus sab nram no. Xyov no yog zaub, yog zaub. Tom no cooj qaib thiab, tus nas nyob puag tid. Qos mab soog, taub, ho txiv qaum yog tuag tas qw qw ces twb muab tsis thav no mus tim ub los txog ces noob twb zeeg tas thiab noog muab noj tas ces tas ces tshuav no. No kuv txiv cov tshuaj, yog zaub yom. Taum ces tshuav tsob no npog taum na. Tas zaub ces no txiv lus suav ces lwj tag thiab los yog li pib hiab tag no tshuaj qaib, tshuaj qaib tseem tshuav pawg lug. Tsis tau khoom de cia li os. Laj de thiab ces tsis de noj. Twb no ntshe tag kis nws kis ntshe tsam tuag tas xwb. No cov paj, paj tseem nyob, cas tsis tshuaj, paj iab tsis tawg, paj iab na tej zaum no no tsis tawg os. Ho yog hais tias paj tsis do, do pawg lug thiab kua txob. Kua txob mas cog pes tsawg tsob muaj no, de tau ntau tshaj plaws hauv tsev kuv pom lawv de na. Cov no yog hmab ntsha, hmab ntsha. Lam ua preview saib tshuaj hmab ntsha. Ub, txiv lws loj tiag tiag. Loj tshaj plaws. Mus los txog nplej pawv tas muab ua zaub. Ub, txiv lws suav no ne. No mus los txog ces nplej tas muab ua zaub no. Peb cov no tsis zoo pas. Bye bye.